Dék, Dék, mai malu, Dék. Yéh, engkén, Mbok? Mai, mai, barengan Mbok mabanten ka cariké. Oh, mai nah, Mbok. Wéh, Mbok, da léwat kemu, jalan ditu nak serem. Béh, nah sing kéngkén, tuutan gén, Mbok. Mai, mai. Nah, nah, Mbok. Ratu, sira ja sané nuénang genah driki, mangkin titiang nyelang genah jebos nggih. Mangdané Ratu ngicén titiang karahajengan. Mbok, Mbok, apa orang Mbok mara di jalan to? Kéné to, Dék, tunian jalané to kan jalan ané tenget. Yén raga nagih ngléwatin jalané tenget, sing dadi ngawag-ngawag, patut macapatan malu ajak ané ngelangan, pang sing raga katibén baya, pang kaslametan raga di jalané to. Oh, kéto. Nah, nah, mani yén tiang léwat di jalan tenget cara kéto, tiang lakar macapatan apang tiang selamet. Kéto subané beneh, Dék. Nah, lan jani raga mulih, suryané suba ngesep, pang sing raga énggalan peteng. Lan mulih jani. Ini nah, Mbok. Jalan malu, Dék.